ค่ะขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งาน SD Forum ครั้งที่ 5 ประจำปี 2557 นะคะในหัวข้อ Unlocking Corporate Value Through Sustainability Reporting ค่ะโดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเปิดเผยข้อมูลและจัดทำรายงานแห่งความยั่งยืนพร้อมยกระดับมาตรฐานการจัดทำรายงานของบริษัทจดทะเบียนไทยค่ะให้เป็นไปตามกรอบการรายงานสากลค่ะโดยวันนี้นะคะเราจะมีการบรรยายถึง 2 หัวข้อค่ะในหัวข้อแรกค่ะGlobal Trends of Sustainability Reporting ค่ะและอีกหัวข้อนึงนะคะ Shifting the Paradigm Towards Sustainability Growth ค่ะพร้อมปิดท้ายกันด้วยเสวนาค่ะในหัวข้อตามชื่องานนะคะ Unlocking Corporate Value Through Sustainability Reporting ค่ะโดยท่านวิทยากรผู้ทรงเกียรตินะคะจากหลากหลายองค์กรค่ะสำหรับช่วงแรกของวันนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยท่านดร.สถิต ลิ่มพงษ์พันธ์กล่าวเปิดงานและต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติค่ะขอเรียนเชิญค่ะท่านกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคุณเกษรามัญชุศรีมิสเตอร์เปียโตรเบอร์ทัสซีจาก Global Reporting Initiative ท่านผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ในระดับภาพรวมของโลกในอดีตการพัฒนาจะมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างความเจริญเติบโตซึ่งในที่สุดก็ทำให้โลกทั้งหมดรวมถึงประเทศแต่ละประเทศได้มีความเติบโตขึ้นมาตามลำดับแต่ปรากฏว่าในความเติบโตนั้นก็ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องคุณภาพของชีวิตในเรื่องคุณภาพของมนุษย์ธนาคารโลกจึงได้จัดทำตัวชี้วัดเพิ่มเติมจากตัวชี้วัดที่วัดกันในทางเศรษฐกิจคือตัวชี้วัดของ GDP หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือบางประเทศอาจจะใช้ GNP หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติคือคิดรวมทั้งรายได้ที่เกิดขึ้นในประเทศและรายได้ของคนในสัญชาติที่เกิดขึ้นในต่างประเทศรวมกันด้วยแต่ก็ปรากฏว่าการวัดเช่นนั้นส่งผลเฉพาะความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตของมนุษย์ไม่ได้ดีตามขึ้นไปด้วยธนาคารโลกจึงได้ออกตัวชี้วัดอีกตัวชี้วัดหนึ่งเรียกว่าดัชนีการพัฒนามนุษย์หรือ Human Development Index เพื่อที่จะวัดว่าหนทางของการพัฒนานั้นท้ายที่สุดแล้วทำให้มนุษย์ดีขึ้นได้มากน้อยเพียงใดเพราะจุดประสงค์ที่แท้จริงของการพัฒนาก็เพื่อความกินดีอยู่ดีของมนุษย์และถ้าพัฒนาไปแล้วปรากฏว่าดัชนีการพัฒนาของมนุษย์หรือ Human Development Index ไม่ได้ดีขึ้นเลยก็ไม่ทราบว่าจะพัฒนาไปเพื่ออะไรด้วยเหตุนี้เองระยะหลังจึงมีการคำนึงถึงคุณภาพของชีวิตถึงการพัฒนาของมนุษย์มากขึ้นถัดจากนั้นมาปรากฏว่าในการพัฒนานั้นเราก็คำนึงแต่ผลได้ทางเศรษฐกิจแต่ไม่ได้คิดเลยว่าผลที่ได้มาในทางเศรษฐกิจนั้นแลกด้วยต้นทุนของสิ่งแวดล้อมสักแค่ไหนเพียงใดเช่นเราพัฒนาชายฝั่งตะวันออกเติบโตมาก GDP เพิ่มขึ้นมาก
แต่ต้นทุนของสิ่งแวดล้อมที่เสียไปไม่ได้คำนวณเฉพาะว่า GDP โตขึ้นเท่าไหร่บริษัทแต่ละบริษัทมีกำไรมากขึ้นเท่าไหร่ไม่ได้เอาต้นทุนที่เสียไปของสิ่งแวดล้อมมาคำนวณด้วยทั่วโลกก็เป็นเช่นนั้นประเทศที่พัฒนาแล้วที่ตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ก็ส่งออกโรงงานที่มีสิ่งแวดล้อมเป็นพิษไปสู่ประเทศอื่นๆเหมือนกับเราที่รับโรงงานเหล่านั้นเข้ามาซึ่งขณะนี้เราเริ่มตระหนักแล้วทุกอย่างที่ทำต้องมีมาตรฐานทางสิ่งแวดล้อมที่ดีถึงจะได้รับอนุญาตให้ทำได้แต่ประเทศที่ด้อยพัฒนากว่าเราก็ยังต้องถูกส่งออกโรงงานที่ประกอบด้วยสิ่งแวดล้อมเป็นพิษเหล่านั้นเพราะยังคำนึงแต่ผลตอบแทนทางธุรกิจทางเศรษฐกิจโดยไม่ได้คำนวณถึงต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมด้วยเหตุนี้เองจึงได้มีแนวคิดในเรื่องของการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมว่าสิ่งแวดล้อมนั้นต้องคงอยู่คู่ไปกับการพัฒนาแนวคิดที่ว่าสิ่งแวดล้อมคู่ไปกับการพัฒนานี้เองเป็นต้นกำเนิดของการคิดในเชิงพัฒนาแบบองค์รวมที่เรียกว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือที่เรียกว่า sustainable development ซึ่งหมายความว่าจะต้องเป็นการพัฒนาที่มีความสมดุลทั้งทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมคู่กันไปถึงจะเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนกลับเข้ามาในกรอบขององค์กรทางธุรกิจเช่นบริษัทจดทะเบียนก็เชกเช่นเดียวกันแต่เดิมนั้นบริษัทจดทะเบียนประกอบธุรกิจโดยคำนึงถึงผลตอบแทนทางการเงินเท่านั้นแต่กระแสของสังคมกระแสของโลกกระแสของความคิดในเรื่องสังคมและสิ่งแวดล้อมก็ผลักดันให้บริษัทจดทะเบียนทั้งหลายต้องคำนึงถึงสังคมและสิ่งแวดล้อมประกอบตามมาด้วยเช่นเดียวกันเพราะนักลงทุนทั่วโลกนั้นไม่เพียงแต่มองผลตอบแทนทางการเงินเท่านั้นในการลงทุนในปัจจุบันแต่มองว่าบริษัทที่ตัวเองลงทุนนั้นเป็นบริษัทที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและคำนึงถึงสังคมด้วยหรือไม่ประกอบกับการดำเนินงานในช่วงที่เกิดวิกฤตเช่นเกิดวิกฤตในปี 2008 ที่เรียกว่าวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ช่วงนั้นก็ทำให้สิ่งที่เคยคิดในเรื่องของบริษัทพิบาลยิ่งคิดหนักเข้าไปอีกเพราะบริษัทพิบาลนั้นเป็นสิ่งจำเป็นถ้าไม่มีบริษัทพิบาลปล่อยให้ดำเนินการไปโดยไม่มีความโปร่งใสปล่อยให้มีการดำเนินการไปโดยไม่มีการตรวจสอบในที่สุดก็จะนำความเสียหายมาสู่บริษัทได้ด้วยเหตุนี้เองหลังปี 2008 ก่อนหน้านั้นเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็ลืมกันไปหลังปี 2008 ก็เริ่มมาคิดถึงเรื่องบริษัทพิบาลอย่างจริงจังขึ้นอีกครั้งหนึ่งผนวกกับเรื่องของสังคมและสิ่งแวดล้อมก็ทำให้การคำนึงถึงบริษัทพิบาลตัว G สิ่งแวดล้อมตัว E สังคมตัว S ก็กลายเป็นคำที่ทุกบริษัทจดทะเบียนจะต้องคำนึงถึงในทุกวันนี้ก็คือคำว่า ESG หรือ Environment Social Governance ถ้าบริษัทใดไม่คำนึงถึง3ตัวนี้ในระยะยาวแล้วก็จะเป็นบริษัทที่อยู่ล้าหลังเป็นบริษัทที่นักลงทุนในระดับโลกไม่ได้ให้ความสนใจด้วยอย่างนี้เองตลาดหลักทรัพย์ได้เห็นความสำคัญของ E Environment ของ S Social และของ G Governance ก็พยายามส่งเสริมสิ่งเหล่านี้หนทางหนึ่งในการส่งเสริมเหล่านี้ก็คือพยายามที่จะให้บริษัทจดทะเบียนทั้งหลายทำรายงานผ่านทาง Global Reporting Initiative เพราะการทำรายงานนี้ก็เท่ากับบังคับไปในตัวว่าจะต้องทำสิ่งนั้นถึงจะบรรยายถึงจะรายงานได้เพราะการรายงานตามแนวทางของ Global Reporting Initiative ซึ่งจึงเป็นก้าวย่างที่สำคัญของบริษัทจดทะเบียนที่ต้องการให้เป็นบริษัทที่อยู่กับโลกนี้ได้อย่างยั่งยืน
ที่ต้องการให้บริษัทนั้นมีการเติบโตอย่างยั่งยืนต้องการให้บริษัทนั้นเป็นที่สนใจของนักลงทุนอย่างยั่งยืนเพราะตลาดหลักทรัพย์จึงมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านได้เข้ามาร่วมกันในวันนี้และหวังว่าการที่จะมาร่วมกันในวันนี้นั้นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่ท่านจะได้นำสิ่งนี้ไปปฏิบัติและท่านที่ได้ปฏิบัติเหล่านี้ก็จะได้ปฏิบัติได้ถูกต้องครบถ้วนมากขึ้นซึ่งเป็นการเสริมบทบาทซึ่งกันและกันระหว่างตลาดหลักทรัพย์กับบริษัทจดทะเบียนสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่ามี Global Reporting Initiative เป็นเกณฑ์ให้ปฏิบัติซึ่งผมก็ต้องขอบคุณวิทยากรทุกท่านที่ได้กรุณามาในวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งมิสเตอร์เปียโตรเบอร์ทัสซี่ซึ่งได้กรุณามาจาก Global Reporting Initiative โดยตรงผมจึงหวังว่าวันนี้จะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของพวกเราในการที่จะทำให้บริษัทจดทะเบียนของไทยได้ก้าวย่างเข้าไปสู่บริษัทจดทะเบียนที่มีความยั่งยืนตามแนวทางของโลกตามแนวทางของมาตรฐานสากลและหวังว่าการสัมมนาในวันนี้จะยังประโยชน์ตามที่คณะผู้จัดได้มุ่งหวังไว้ทุกประการขอบคุณมากครับค่ะขอบพระคุณดร.สถิตค่ะและขอเรียนเชิญอยู่บนเวทีก่อนนะคะเข้าสู่การบรรยายหัวข้อแรกนะคะในหัวข้อ Global Trends of Sustainability Reporting ค่ะโดยเราได้รับเกียรติค่ะจาก Senior Manager Policy and Government Affairs of Global Reporting Initiative หรือ GRI นะคะดิฉันขอเรียนเชิญค่ะคุณเปียโตร เบอร์ตาซีนะคะ Ladies and gentlemen, may I welcome Mr. Pietro Bertazzi. Please give him hands. Hello, good afternoon everybody. My name is Pietro Bertazzi and I work with the Global Reporting Initiative, GRI. First of all, I would like to thank the organizers, the chairman for his presence here today. I think it's an excellent moment to engage with all of you and tell you more about sustainability reporting and more about GRI. I think it's indeed a very fortunate occasion because we've been talking about, I've heard, I got very kind translation of part of the speech of the chairman, and I've been hearing about the link with society, how sustainability is important for growth. And indeed, this is true, and I'm here to bring you the experience from a global standpoint from many countries all over the world. The Global Reporting Initiative, GRI, is indeed a global organization. We are based in the Netherlands, in Amsterdam, but myself, I'm Italian. There are many nationalities working at GRI, many different people from all over the world. And we have even local offices around the world, including in Asia, we have an office in India, in China. In the region here, we have an office as well in Australia. And we have other offices in Latin America, North America, in Africa. So indeed, we convene a global movement. Today, I will skim through some of the main topics and challenges that we have. And I will leave at the end some time for question and answer, but I will really appreciate if you interrupt me to ask questions. So please feel free, because I will talk for 1 hour, which is pretty long. And I think that if there is interaction, we can make the most out of this hour. Today, I plan to give you a brief introduction about sustainability reporting and link it with the topic of today, how it adds value. I will touch upon the users
who are the main users of sustainability reporting? Then I will go on some trends, a bit of information about what are the global trends in sustainability reporting. Then trends in policy and regulation, because indeed around the world, many policymakers and many regulators, including stock exchanges, are doing something to, are putting initiatives in place to inform people and to raise awareness about sustainability reporting. We'll touch about the future of sustainability reporting, talking about the post-2015 development agenda, which is something that at the moment the UN is really looking at to develop the next set of sustainable development goals for the next 15 years. And then we will go on G4. I will give you a brief update, well, an introduction to G4 and an update about, what are the new features in our new version of GRI guidelines. We'll then move on the GRI business transparency programs, which is really looking at small and medium enterprises, really interesting at the moment. And then we will close with question and answers. But again, please do interrupt me with questions. There we go. Introductions to sustainability reporting. So, what is sustainability reporting? It's about disclosure. It's about disclosure of information that we can call ESG information, as the chairman was mentioning in his speech. Environmental, social, governance information. And the selection of information is important because it is done in collaboration with stakeholders. So it's the company that discloses information, engaging in a dialogue with stakeholders. It helps bridging different performances. If a company performs well on sustainability, this will affect its financial performance. And as we heard in the introduction, this links to growth. There is no growth, economic growth, without sustainability, totally embedded. And it has a continuous improvement element because it connects to the willingness to show that from one year to the other, the company is improving performances. And so this creates a virtuous spiral that brings up the overall performance of a company. What is the business case for sustainability reporting? Many companies, if I ask you, I'm pretty sure that I will hear many different reasons why your organization are doing sustainability reporting or are considering to start the sustainability reporting journey. And there are many different takes, reasons, many different ideas behind it. One of the main things is to show commitment, to help sustainable development, to play a role in the sustainable development discourse. And indeed, this is a very key element that many companies around the world are doing. They want to contribute to society because they act in society. They create jobs, they create economic development, and they want to show that they create sustainable economic development. Indeed, there are opportunities, risks, internal and external threats. One of the leitmotif of this engagement, of this endeavor, is indeed the dialogue with the stakeholders. I'm pretty sure that the ones among you that are in touch with a company, that talk to companies about their sustainability, talk about what are the most important elements. A company that engages with stakeholders is a company that has an open dialogue and that will improve through collaboration the overall performance. Then we go to the users. There are many users of sustainability reporting. I put here some of the main ones. There are many analysts, and they're not only financial analysts. There are analysts from governments, for example, from policymakers, market regulators. They want to understand what's happening among the private sector. Investors, it's really important because one of the main users of sustainability information, which is disclosed through sustainability reporting, helps investors to understand what is the company doing? Are there any processes in place
to understand what are the risks, and that's why reporting, sustainability reporting is really much linked to the ESG risks. Governance issues are very important in this endeavor because investors want to understand what are the internal organization lines of the company so that they can assess whether there are systems in place for the company to take in consideration what are the risks and to take action upon them. Another key actor in the use of sustainability report are the civil society organizations. And actually, I can go to this one. I put here only a few, only actually four international organizations, NGOs, that look into corporate accountability. Oxfam has recently launched a campaign which is called Behind the Brands, and they're really looking at the different companies, what they really do on sustainability. This project is focused on food, but this is just an example. ECCJ is a European coalition of NGOs, something like 300 NGOs convene under the ECCJ umbrella, and they look into what companies do in terms of impact on, especially on business and human rights, but even environmental issues, actually. Transparency International does a very thorough check of companies when it comes to corruption, and they regularly issue reports about what companies are doing. SOMO is a Netherlands-based NGO, and they do a lot of work as well on different aspects. They recently did work on the taxation. So you can see every different NGO will have a different focus in terms of topic, themes, but the common thread is that they look at the information that companies disclose publicly. So sustainability reporting is a way that civil society organizations use to engage with the companies. Investors. This is really big, and actually I'm using information from PricewaterhouseCoopers. And there was a recent investor survey. And we can see from this survey that actually there is an expectation from investors that some sustainability topics will become increasingly relevant. That is the quote from the PwC report. Here you can see two topics. One topic is climate change, and the other one is social responsibility. But indeed, investors are really looking more and more and more at all sustainability information from companies. Of course, those two topics are pretty hot topics, very high on the agenda, but many others. Another way is actually through Bloomberg. Bloomberg is using publicly disclosed information and looks at GRI reports to disclose and to disseminate the information through the terminals. And this is pretty relevant because indeed those terminals reach thousands of people that work in the different companies around the world. And they analyze the data and they make investment decisions out of this data. So, a bit of trends. From what we experience at GRI, there are some main trends around the world on the topic of sustainability reporting. One of the key one is the increasing reports in emerging markets. It's amazing the uptake of the practice in this region. We see very steep increase of companies that are now embarking in the journey of sustainability reporting. Another trend is the reporting by small and medium enterprises. We will touch upon this issue in a bit, but we are experiencing more and more small and medium enterprises that decide to start the journey of disclosing sustainability information because of many different reasons. One of the key driver is the fact that they get access to international supply chains. Bigger companies trust small and medium enterprises that do a sustainability report because they think that the small and medium enterprises, are transparent about the input. In being transparent, they can manage risks and they can improve their sustainability impact.
Other trends are the online reporting. It really varies from market to market, from country to country. But more and more and more, we're seeing that many companies are going online. So they don't issue anymore the sustainability report itself. They don't print it necessarily, but they have online versions. And that is a way to engage more easily with stakeholders, because some stakeholders are interested in some topics. Some others talk through different channels. We hear so much about social media now. In some countries of the world, most of the interaction with stakeholders happens through social media. And the way companies are adapting is very surprising. External verification is another key development, one of the trends. And indeed, many, especially investors, ask for an external verification of the report to make sure that the content of the report is done in an accurate way, following international standards, and gives a good representation of the company overall sustainability impacts. Integrated reporting, really big movement. And this is really relevant because it offers the opportunity to link financial and non-financial information. It is still pretty much in the air how practically to integrate. The IIRC, International Integrated Reporting Council, came with a framework to integrate this information. And we see that the future of sustainability reporting is indeed in the integration. We'll see more and more and more sustainability information in the annual financial report. And we're already seeing quite a lot of that. Last development is the focus on supply chain. And it links actually to the increased reports in the SMEs. Because indeed, many companies, especially large multinationals, are looking at the supply chain to understand where the impacts, the sustainability impacts are. I will touch upon this in the G4 description, because indeed there is a link between the way sustainability reporting is done and the analysis of the supply chain. Sorry. So, this is the growth in reporting since 1993. And you see clearly there is a steep increase of reporting. You will see here, there is, if you look at the violet column, this is, well, first of all, this is an analysis that KPMG did. And if you look at the violet column, you will see that actually this column looks at the top 100 companies in each of the countries analyzed. You see here that now, as an average, 71% of the top 100 companies in 43 countries are reporting. If you look at the blue column, this is the column about the global Fortune 250, so the biggest 250 companies in the world. And here you will see that the number is 93%, if I see well. It is a de facto standard now for large companies to disclose sustainability information. And the interesting thing is that the companies that embark in this journey see the value and go on reporting in different ways with different new tools in order to reach to new stakeholders.